Niwabiine Anabella arikuruga omu kyaro kya Furuma omu disiturikiti ya Mitooma atebize oku yaatwire enda aine emyaka 16 nikwo abazaire be okumubinga akatandika okubonabona. Ku naaherize kugira egyo enda, ab'owaitu bambagara baagira nze kuronda omushaija owantwekire naaza owa anti. Niwe naabaire nintuura nawe kuhitsya obu naazaara. Ogu n'obu ab'owaabo bamubingire akagyezaho kuza omu banyabuzaare ahu yaazaariire kwonka owaabaire amutwekire kandi ayaabaire atwire arikugira ngu naamukunda mpaka Lake Victoria eyomire eshaaha egyo akamurugamu. Ebigambo ebirungi akaba akunda kubingambira kungambira simanyi twagumizamu tuza kushwerana twagumizamu nitubaasa kwombeka famire kugira ngu naitwe tubeho angambira ngu nankunda kandi naanye buriya ndikukira ngu nankunda. Kyonka ku haaherize kubaho ebi ebyabaireho naareeba omutima ogu yaanyorekire naareeba kugira ngu akaba naanyenda. Nikwo nawe okwiza omu tawuni eya Kabwohe omu disiturikiti ya Sheema okuronda emirimo beitu nabwe tibimwanguhiire. Okuza kugureka nkareeba eby'okukoresibwa byandema ahabw'enshonga y'omwana. Naasharamu obusente obu naabaire nyine naagira nti naanye kanfune obw'okutandikisa bukye naanye ntandike ebyokuresa nk'okutandika okukora omutooninyira. Bwanyima y'okutandika okuteeka omutondinyira arikuronda akasente, Anabella atugambiire ebizibu ebi arikutunga aha murimo ahabw'omwana. Omwana we naateganisa kubanga n'obumwe noobaasa kuba oriyo oteekire nk'emboga, waaba ashohora aruga aheeru n'emishenyi ye ashukemu, obumwe oshange hati osiya yaakukwata oine okubyata okagaruka eka kuronda ebindi. Obwo nibwo buzibu obu turikushanga ahabw'okukora n'abaana obumwe oshanga waamutwara okwo omu mbeho yaahikayo yaarwara kare kugamba nti ebintu nibiba bitari birungi. Ogu hoteeri ei arikuteeka n'eya nyekiro kandi naateekyera n'abantu nabo abarikuba bataine mugye omu nshaho. N'obusaasi bwingi ayongiire yaatugambira ngu ekyamubaireho tarakikyengire aha kutandika ahabw'okuba akaba akiri muto. Ahabw'okugira ngu nkaba nyine emyaka 16 kandi ku naareebire ngu omwojo ou naabaire nyine akaba nankunda, naanye nkaba ntakumanya enshaho erikugarura ntakumanya eki ekirikugyenda omu maisho, niyo enshonga ahabw'enki naafunire eki ekyambaireho. Nk'oku barikugira ngu eihano nirihanurwa orarireebire, ayehanangiriize abakiri bato okwehara emikago ngu ahabw'okuba bikamuhindira omunyeeto. Obuhabuzi obu ndikuheereza abaishiki abo abakiri bato, okwerinda obutsigazi nk'obu oburikuba nibubagambira ngu nibubakunda, kuriya naaba naakukunda okugira ngu naaba akwine yaaheza kugira eki akubaho, naiwe nooba noija kuba kuba nkaanye oku naabaire. Mbwenu eki ndikubashaba n'okugira ngu baine okwerinda obutsigazi obwe kugira nti nabo baareeba future yaabo y'omumaisho. Okucondooza nikworeka ngu obucweka 87 ahari 100 abarikutwara enda batakahikize emyaka nibabonabona munonga. Ogu naagira ngu ku yaakutunga obuyambi naabaasa kutunga ninga shi naabaasa kukora bizinesi mpango eyaakubaasa kumuyamba n'omwana we akamworora akahika aha myaka y'okushoma. Ahabwa TV West, ndi Sheikh Abdulatif hanu omuri Sheema.